Hei, hei, vær velkommen hjá Ara Jósepssoni sinni. Ok, núna jeg að tala einelti á netinu og hvað það getur haft miklar og slæmar afleðingar. Bara eins og núna jeg búin að vera að skoða það sem feministar að skrifa fólk og nafngreina fólk og heit ekki hvað og hvað. Og eitthvað rosalega mikið hatur og ég veit ekki hvað og hvað. En eitt það að það secret, bara secret á þetta, sko. Nú ég orðin svolítið svona þreyttur, sko. Men að taktu þér tíma til að setja í kyrrð, einbeittu þér að því að finna fyrir lífsorkunni þinni. Þú veist, staðan fyrir að vera eða tímanum sinum að skrifa illa fólk og vera ókslega svona nesti að þá mjög mikilvægt bara fyrir þig sem ertu að tala illa fólk eða skrifa fólk og svona að taka smá tíma fyrir sjálfa þig. Því með aukinni æfingu mun orkan opna sig fyrir þér. Tilfinningin sem fylgir hlaðin fullkomnum kærleika, gleði og hamingju. Þessi orka þín æðsta mynd. Þú kærleiksorka, einbeittu þér að þeirri orku og fyndu fyrir ástinni og kærleikanum og þakkaðu fyrir tilfinninguna. Þannig myndum læra að elska þig fullkomlega án hafta. Hugsanlega í fyrsta skipti á ævinni. Útaf því að sumt fólk svo sárt í hjartanum að það bara einhvern veginn svona, það eins og það ná ekki frið, þú veist, í hjartanum. Að þú ert ekki með, þú veist, hreint hjarta, þá líður illa, sko, þú veist. Nú var ég svona aðeins að kenna ykkur að þið alltaf verið með hreint hjarta út af því að læra að elska alla og bara, þú veist, bara njóta þess að vera til. Við lifum bara einu sinni. Alla hana, ég elska alla og mun alltaf elska alla. Allir konur og kalla og homo og lesbíur og bla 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 bla, þú veist, allt saman. Ég elska alla. Það ekki tattur í mér. Því ég elska alla. Bye!